dali sém Mator Roman pé iddo ko gésar bimlé tu mane aidak. Kapidan bar lambés? Lambés kapidan, gíki gadan? Lambés sém pilang osubidha dung. Bor osubidha hoise nohoi. Mising Tani Agom YouTube channel subscribe bilang, odokké luidok guna bell icon dém dobai bilang. Hi guys, ngo Digesh Pegu, Mising Tani Agom YouTube channel lokké asin ayangko saglíkdung. Silo dung ngo Gulung Patori Mojing aralo, Gulung Patori Mojing ara dé aipé lambé gíki gala dung, lambé dém silo moin sukapé gídung, édém appíngé réngamé kangkítoka. Solo pongol pangkémada dém, ngolu édé unnoyon committee Dírbí Kébang odokké Jubo Songho Gulung Pathori odokké Bokot Chapori appíng miligela bosori hisapé bari kaji dém bosori dagna. Ngolu odokké kailokké sorkar dokké okko hubidha ko pamada so. Idé lambé sé aimala nolukké oko goti adan? Idé lambé sé aimangkalo ngolukké olok tolokké bemari ém gípopénam pidak, idong gípopénam pidak, bohut osubidha hoy ka mane omoi dépé bumang. Édémpila ajjak bipod gamdak bona. Ngoluk phalolai bulu baru okai tak sapa ngolu dolong ko bitak édé agot do poka dolong motakai bonta édém na okai block or pora, odokké so MAC r pora ngolum dise ki édé shuttering du shuttering dolong ang mobitak édé baru ngoluk raijok kisuman okah paise, hubidha paise, kintu lamté sé ajjau aigam malana digdar gamdak bon. Thank you. Aro main malik dém pénam Bimol Mili, Bimol Mili bí bosori bosori bí mosi boldung, Bimol Mili kolok pangol agom ko taiyé, appíngé tatkílai réngama. Mising Tani Agom asin no pungo asin yang saglíkdung. Ngolu silo Gulung Pathori Kansa Bhokot Sapori odokké Unnayan Homiti ngolu lekkopé silo ngolu gídé Borbir Tiniali lamté sém ngolu mopungkol poridung. Kapé miyamala ngolukké 70 bosor pé ngolukké lamté sém silo pésin ngolu sorkari bhabe eko eta ngolu bebostha ajiloi sorkari bidatomang. Émpila ngolu silo ngolu Dírbí opé silo Singsang opé bilen gela silo lamté sém ngolu nertup ngolu silo mopungkolo ngolu bilen silo. Ngolu dolu sém alka napunarap dunam lagai ngolu lamté sém bilen gang lagai bemari gínam lagai ngolu idé lamté sém ngolum lagidak. Émpila ngolu silo opém goksumun suran na nertup ngolu bilen du. Paksi ngolukké lamté sé PWD koron hol émna ngolu paldung. Ini supak pésin ngolu eko eta green signal eta ajiloi nertup patomang. Émpila ngolu airupé médé ngason ngaldung. Idé sorkar so tur pora paksi ngolukké bidhayok totha ngolu poshupalon montri ngolum agom ko gomuk ko bille tung je i lamté sém PWD koron hol. Heitu karone ngolu asin mépoldung. Ngolum idé sorkar so ngolum mobiru milo. Ngolu airupé asin mépokaya. Jubo Songho lokké na? Jubo Songho Dírbí Kébang Unnayan Homiti appíng dolu réngam. Mising টানি আগম ইউটিউব চেনেলৰ যোগেদি আমি চৰকাৰক এটাই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ, আমাৰ এইখন ৰাস্তা অতি সোনকালে বনাই দিয়ে, আমাৰ জনসাধাৰণৰ যাতে অসুবিধাবোৰ চৰকাৰে অতি সোনকালে মানে ঠিক কৰি দিয়ে, তাকে কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। এই ৰাস্তাটো, একচুৱেলি এই ৰাস্তাটো কিমানখন গাঁৱৰ ভিতৰত আছেগৈ? এইখন ৰাস্তাইদি কমচে কম 10-12খন গাঁৱে অহা যোৱা, গাঁৱৰ মানুহে অহা যোৱা কৰে। ক'বলৈ গ'লে ইয়াত অসংখ্য, আমি গণনা কৰি শেষ কৰিব নোৱাৰোঁ। ইয়াত ইমান মানুহে অহা যোৱা কৰে, কিন্তু চৰকাৰে আমাক একো সুবিধা কৰি দিয়া নাই। MLA? ইয়াৰ মন্ত্ৰী বৰ্তমান বোকাখাত সমষ্টিৰ অতুল বৰা ডাঙৰীয়াদেৱ, এখেত মন্ত্ৰীও হয়। এখেতক আমি মনোনয়ন পত্ৰও দাখিল কৰিছিলোঁ। বিভিন্ন ধৰণে অফিচিয়েলি দিশতো আমি গৈ মেলি এখেতৰ লগত কথা পাতিছিলোঁ, এইখন ৰাস্তা সোনকালে বনাই দিব লাগে। PWDকৰণৰ কাৰণেও আমি এখেতক অৱগত কৰিছিলোঁ, মন্ত্ৰী বা অফিচত অৱগত কৰিছিলোঁ, কিন্তু আজিলৈকে PWDও হোৱা নাই। গতিকে BJP চৰকাৰক আমি এটাই অনুৰোধ জনাব বিচাৰোঁ, অতি সোনকালে আমাৰ এইখন ৰাস্তা PWDকৰণ কৰি দিব লাগে আৰু এইখন দলং আমি অতি সোনকালে পকীকৰণ কৰিবৰ কাৰণে BJP চৰকাৰৰ অনুজ্ঞা আছে। ধন্যবাদ। Aipé médírpanam doyingko idém. Idé lambé sé Gulung Patori Dírbí Kébang aralo dung. Édé Dírbí Kébang arangé dokké idé lambé sém bosori mosídak bulum Mising Tani Agom YouTube channel sokké ngo asin ayangko séglíkdung. Jate émmípé royampopé ngoluk Dírbí Kébang dé bhobishyot agbarhi jabo lage. Ngo édém tare kamona ngo korisu. Sa, régam, Mising régam.